Tsawra ai nu wa ni, Madu hpe grai tsawra ai hpe pyaw taw ten hta sha, anhte tsun na dum kau kau rai nga ai yaw. Anhte myi hpe magap tawn da ya ai da. Karai Kasang a hkrang sumla, hkrang bung sumla ngu ai Hkristu a hpung shingkang rawng ai kabu gara shiga nhtoi gaw, n kam n sham ni hta nhtoi n du u ga she, ndai mungkan ga hpara gaw shanhte a myit mang ai hku shayaw shamak kau ya nu ai. Kabu gara shiga ngu gaw, Madu Yesu a tsawra myit a lam hpe, Karai Kasang a tsawra myit hpe Madu hta shadan shadawng ai lam rai nga. Dai ni hpe n mu mada lu na matu myit shamak tawn da ya Satan a bungli nga. Dai Satan hpe mying hkang ra hku jaw tawn da da nga, mungkan ga hpara ni ga. လောကအရာ တပ်မက်ခြင်းအမှုအရာမှာ သခင်ဘုရားရဲ့ ချစ်ခြင်းမေတ္တာ hpe, anhte n mu mada kau dat ai ahkying ten, gade law ai. Gade law. Dai tsawra ai sagu rem wa kaw na kashun la ma wa masha langai zawn na, anhte a na tsawra n ja wa kaw na anhte hpe, Yesu kaw na anhte hpe myi shamak tawn da ya ai. Myi shamak. Mungkan a na lam gaw, သင်စွမ်းဆောင်နိုင်တယ်ဆိုရင် သင့်စွမ်းအား၊ သင်သိပါတယ်ဆိုတဲ့ သင့်ရဲ့ အတတ်ပညာ၊ nang lu ai law ngu ai hpe kawng dum ai lam, mungkan na lam ni rai nga ai. Dai ni gaw Madu a na tsawra myit hpe n mu lu hkra, anhte hpe myit shamak tawn da ya ai. Ngai grai ra mahkawn langai mi nga e. Lawhpa marin myit myit mak ai lam ni ngai hpe sumwi zawn shingkang, chyang mang sumwi zawn shingkang tawn da ya ai. Dai gaw hpa na tsun ai ta nga yang, nhtoi hta na lamu kasa hpyi hpun ai, nga yaw. Lamu kasa hpyi hpun ai. Lamu kasa yawng sawng di na i, dai Satan wa lai. 2 Korinhtu 11:14 hta i, dai gaw mau na shara n nga ai, kaning rai nme law, Satan pyi nhtoi hta na lamu kasa a hpyi hpun chye nga ai. Hpyi hpun tawn. Ngai na gaw law law lang tsun ga sai. Ngai kaw du ai agung lau ngu gaw, grai grai tsawm ai ni hta rai. Ngai grai ra ai ni sha gaw na rai. Maw san nawng e, ngai na matu Satan re nga na, kahtan gaw dazik kap di na, galoi n du re lu. Ngai Satan re nga na. Rai timung, anhte ra dik ai lam lama ma hpe hpyi hpun nna du chye ga lu, tsawra ai nu wa ni e. Nang kaw ngai tsun ga sai. Shakawn Kungdawn sha wa, u hkam wa lata kaw na nga ye, mawso i jaw gwen hte nai. N katut na matu. Shani shagu sa kaw she ye, anhte u hkam ga ya nang, wa ba ni anhte ni gaw chye na re, moi de, u madoi hkawm rai di, u yup yup ai, u sa ai, shan gap sa du, shan sa chye lam kaw she sa gaw re nna, Satan mung dai re lu. Madu a na tsawra myit hpe n mu mada lu, n chye na ma na matu, anhte hpe amyu myu ahpyawk ahpyak i. Mungkan na jang gumhpraw lam ni, amyu myu lai i, gumhpraw hpang chyu hkan ma wa, grai hte gaw le hte le, san wa n dum ai. Gade, n chye di ai majaw i, laban shi gan sa galaw ra ahkying ten ni nga, dai majaw galoi ma tsun tsun ai. Chyoi pra ai laban hte chyoi pra ma wa dum mu law, dai dum. Dai lam mung hku hku law, ma na tsun nawn da lam ni nga. Sara e, sha ra nga, Satan gaw dai kan hpe jai lang wa rai nga. Ngu mi wa i, kaning n chyum, hkying hkra e, shata mi hta kalang nam sa kan gaw, hpa manghkang nga. Dai majaw, anhte IKBC gaw, mali Pastor Jeff ma tsun sa i, Karai Kasang hte nang ngai ahkying aten la ai nhtoi, ndai ni hpe, ahkying aten ni hpe, gade ram manu shada, hpyi hpun na anhte gaw sa na re. Nanhte gaw nanhte a kawa ngu ai gumlau nat hta na prat wa ai ni rai nga myit dai, rai nna, nanhte a kawa kayut ai hku mung hkan mayu myit dai. Shi gaw shawng npawt kaw nna masha sat ai wa rai nga ai rai nna, shi hta tengman ai lam n rawng lu ai majaw, tengman ai lam hta n nga lu ai. Masu magaw ga tsun yang, shi a myit hta na hte maren tsun nga ai. Shi gaw masu ai wa rai nga ai hte, masu magaw ai kawa mung rai nga ai. Sat ai wa hte masu ai wa. Sat ai wa ni, sara, ngai hpe mung n sa sat ai me. Nang hpe yubak lam kaw matut na hkan shanang na matu lu gunglau kau sai kaw na, nang si sai gaw, yubak a shabrai gaw si ai. Sat ai wa n re i? Nang teng sha n si na lit dai. Dai rai majaw, dai sha u. Masu ai n rai, Satan wa. I wa, makret sha. Tam tam e, dai mu she rai nga na mu, dai mi kret di yu, dai nga, ut bai di yu ra wa. Masu hkalem ai gaw. Dai majaw dai ni anhte a na singkawm sa lam hta, mungga hta npawt hkridun shatai ai hkrun lam hpe anhte gawgap na hpe hkyak nga ai. Tsawra ai nu wa ni, shawng e gaw tara hta e anhte Madu hpe tsawra ai. Ya gaw anhte chyeju hta Madu hpe tsawra ai, gade kabu ai. Hebre hpung masha ni gaw shagun dat ai laika hta e, hpa baw tsun na ta nga yang, ya na gaw e tsun ta nga, daw kaba 9 hpe anhte hti yu ga. Hebre hpung masha ni gaw shagun dat ai laika, daw kaba 9, kaji 15 hpe hti mayu ai. Dai rai nna mung, shaga la hkrum ai ni gaw, ga ndat hte seng ai htani htana sali wunli hkam la lu mu ga nga, shawng na ga shaka kata e tawt lai kau ai hpe hkrang shaw la na matu, si hkam lam byin pru wa sai majaw, shi gaw ga shaka ningnan a htinglu ya ai wa rai nga ai. Ga shaka ningnan a htinglu ya wa rai. Anhte hpe shaga la i, mi tsun ai hte maren, asak ap nawng kaw taw du hkra tsawra ya ai, htingrai htingrat ya ai Madu Yesu hta, anhte a na ga shaka ni hpe matut na ngang grin nga lu na matu, grai na ahkyak ai. Madu jan Madu wa sadi dung hkat ai gaw shi e, kaja timung, n kaja timung, e, matsan tim, lu su timung, hkam ja tim, n hkam ja tim. Kalala ga Karai Kasang hte tawn da ga shaka gaw anhte dai lam i mi hkrup ai kun? Myit dum yu ga i? Karai Kasang hpe shangun sha na daram sha i? Dai mi n pyaw sa, shi Karai Kasang ndai gara kaw wa rai masai kun? Jawp dung taw ai, dinggai zawn, ngai mi zawn zawn i? Dingla ngai mi zawn zawn. Dai hkum ni a, Karai Kasang hte nang ngai ya hte nga i, hkawbawm yin hte ma na tsun byin ai. Dai ni anhte shakut ra makam masham wa baw ta? Karai Kasang dang di lu ai ngu ai hpe atsawm sha myit masin kraw lawang kata kaw na chye tawn na makam masham nambat langai rai. Nambat lahkawng gaw, dai makam masham lam hta Karai Kasang ngai hpe n shaman dam timung, ngai Karai Kasang hpe naw tsawra kamsham nga na nngai. Kanan na ngai nga ra nga ai hpe, kanan na ngai. Taw, Daniela a manang ni, dai sumla kaba hpe n naw jau ai rai yang, nanhte hpe wan htung kata kaw jahkrat kau sa na, Shadrak, Meshak hte Abednego ni, shanhte hpe ga san san ai, n naw ku lu ai. Taw nanhte Karai Kasang n hkye la yang gara hku di na? N hkye la dam timung, Karai Kasang hpe ngai naw tsawra ai. Dai ni anhte tsawra ai lam hpe tsun taw nga lu, tsawra ai lam hpe tsun taw nga ai. Mungkan ga na lam ni anhte hpe Karai Kasang hte jahka wa timung, ngai naw tsawra na. Karai Kasang ngai hpe myi man, nang gaw yubak tsit rai sai law, myi man kayin di na, nang hpe ngai n hkye la sai law, nga timung, Madu e, ngai hpe naw matsan dum na ri, n hkan nang jing ai i? Rai timung, nu wa ni, Karai Kasang gaw byawng byan galaw tawn da she rai lu. Nang ngai yubak tsit naw rai nga ai hta, shi a kasha shingtai Madu Yesu hpe jaw kau kau hkra, shawng tsawra la le. Dai majaw Yawhan a shagun dat ai laika ni hta i, nang shawng ngai hpe e, hpa rai, tsawra la le. Tsawra. Dai tsawra myit hpe wa anhte mungkan a lam ni, arawng aya hte seng wa jang, ja gumhpraw hte seng wa jang, hkam kaja lam hte seng wa jang, nga mu nga mai lam hte seng wa jang, manaw manang jinghku ni hte seng wa jang, anhte kau tawn da yang gaw, shang jaw taw, mahkawn langai hkawn na le. Ja ai ningli gat ngu da, ya le hkawn na, gat ra lu. Ja ai ningli hpe anhte gara hku gat na? Madu hta sadi dung ai nli kaja ni hpe anhte gat na ahkyak. Jan ja timung gat na, shingnyit hta mung gat na, nlum ta hte nshung ta hta mung ngai naw gat na. Ngu mi gaw, pyaw ai, yak ai ahkying ten shagu hta Madu a na chyeju hpe anhte shakawn ai. Kaning re ahkying ten hta, hpa maw, ngai yak taw timung Madu ngai hpe shadawn la ai. Dai chyeju hpe ngai naw shakawn. Rai timung, jahtum gaw anhte gaw awng dang wa na rai ta? Tsawra ai nu wa ni, Shawlumon a mahkawn ga gaw, sumtsaw sumra byin ai sumtsaw lahkawng a na lam hpe ga tawn da ai. Dai re majaw, dai ni nang ngai anhte a na dinghku hkrun lam ni hta, tinang madu wa, tinang ningrum ningtau jan hpe atsam htum hkra tsawra ga. Ehpesu hpung sha ni gaw shagun dat ai laika, daw kaba 5 kaji 22 kaw na hti yang, num hte la na, da ging ai ni gasat hpe tsun da nga ai. Nu num ni madu wa ga hpe madat mara ga. Wa la ni madu jan madat na hpe jau hkum la taw, madu jan madat na daram re, asak ap nawng du hkra tsawra wa Yesu a na gawng shingyan ni anhte a asak gawm sa lam hta lang ra ai. Hkristu gaw dai hpung hpe asak ap kau ai kaw hkra tsawra ai zawn, anhte wa la ni hpe mung, na madu jan hpe tsawra nga u. Petru a shagun dat ai laika, mana de nu lu mi hpe dai lam tsun sai, daw ba 3 kaji 1 kaw na 7 hpe hti dat ai hta, dai lam sha re ai. Anhte a na tsawra myit shingni hta Madu wa janmau tai na matu re ai. Tinang a madu wa hpe janmau tai na matu, mara magap ya ai tsawra myit, makam masha, aja, kara aja sumbyau ai, kara i lajang ai, bu hpun sumraw lam hte sha shakawng hkawm ai n re ai da. Si mani htup manu ai, chyoi pra ai myit hte e hpring tsup ai, tsawra myit hte e bu hpun sumraw na zawn hte hte na re. Ramma shi shadang sha ni, anhte a shawng lam hpe atsawm sha Karai Kasang gaw kyu hpyi na ap nawng ga. San seng chyoi pra ai tsawra myit hte i, Shulami numsha zawn, sagu rem ai la kasha zawn, ngwipyaw tsawm htap ai hkrun lam ngai hpe gaw gap na matu ahkyak ai. Mungkan na ru yak lam ni, Madu a hta kamsham ai makam hte lai di ga. Dai hta grau nna, jahtum hku na gaw, dai ni nang ngai anhte hpe e, mungkan ga na tsawra ai ni hta grau nna tsawra ai, asak ap kau hkra tsawra ai Madu Yesu hpe anhte lu tawn da ai rai ga ai. Mungkan a na lam amyu myu a majaw sha gaw, anhte hpe asak ap kau hta grau nna tsawra ai Madu hpe anhte n shinggan kau ga. Nang kataw yang sharawt na re, nang ra yang shi lakawn na re. Nang hpe ra n rawng ai chyeju, nang ngarai de sa wa yang, htani htana asak hpe jaw ai Madu re ai. Dai Madu hpe anhte lu da saga re ai majaw, dai Madu hta sadi tung kangka ai hte, Madu a Madu, myit masin dazik dawk, lahpum hta dazik dawk nna, Madu a Madu hkrung lu ai kashu kasha ni hku nna, awng dang ai chyeju hta anhte chyeju shakawn ga nna, ga saw dat e, hpung de ni.